Mwanyagetinge naende nengaki ya bene Risase Comedy rikobaretera ebinto morero morero. Nagokire gokorora omaete. Nagokire sana. Ekemaene pi. Haki Nyasaye baba bori. Ninki gekobwatia? Nyagetinge tiga mbatebi, Omomura oyo abwate ng'a nde omuya ng'a ndoche ng'a nde omonto omuya. Inche manya tamanyeti, inche nomoiseke omobe. Omobe naende. Gaki nabo nagwereire iga, eyio ere ebeti eye yasoire, yasoire ime. Mbomaene ore ng'a ebeti yasoire. Nakandire pi magana aya atakogenderera iga, kera rituko rinche nyagokora egasi ya. Tigokonya pi kabere ya. Ochoche orege omosubati nainche agokobogoria amache gochia nyomba, yaya. Bikone mbinde ayio bono. Omomura onyachote nyakondi nachie komokonya isiko eke. Rituko rimo nkwamwane ng'ende mamincha nainche ng'ende ng'e omosubati oyio akoega.